11 60 sigur í Matthús Garðabæðar höllinni í dag. Hvernig hérna, hvað er að skapa þetta fyrir þínar stúlkur hér? Hvað er að skapa þetta? Já. Mér fannst þeir reyndar svolítið flatar. Við vorum að þær eru ógeðslega flott stemningslið Stjarnan og við vorum svolítið aðeins að láta það hræða okkur. Við hefðum getað gert miklu betur. Við vorum að gera slæm mistök sem gefa hendurnar, en þetta er bara ógeðslega flott lið og ungar stelpur eins og við erum með og skemmtilegur. Virtist hérna, svona vera skrefin og undan nánast allan leikinn. Þetta 4-60, það ná að brjóta það niður í einhver 2-3 skipti. Hvað hérna, hvað þarf að gera til þess að, ég meina, halda Grindavíkurstúlkunum við efni í svona leik? Sko, við, eins og það er, þá erum við mjög fljótt snöggtlið. Við viljum hlaupa völlin, við viljum hlaupa það. En í þessu tilviki vildi ég hægja á leiknum. Ja. Þannig að það eru mjög óvanar því og þess vegna kom svona smá hik á okkur í sókninni. Sóknin hefði getur verið mjög betri hjá okkur, en við svona vorum aðeins að reyna að róa niður og spila boltanum meira og þá fannst þeim það svolítið ósægilegt. Þú voru því í þriðja setið, þeir voru jafnar Stjörnunni fyrir þennan leik í þriðja til fjórða setinu. Fyrir að bæta við ykkur bandarísku leikmanni, ef það er bara að spyrja út í það, er henni metnað til að fara á vinnardeildina bara? Já, við erum fyrst og fremst að bara fá erlenda leikmann, því ég er eins og ég með nýju leikmenn, ég var með einn meiddan, ég var að fá Helgu Hallgríms inn bara í þessari viku. Já. Og ég er mjög sátt að vera með hana, eins og segja, þetta er bara lítið hópur, mjög ungur hópur og ég þarf eitthvað til að setja æfingar og leikinn á annað level svo þær hafa eitthvað til að stefna það. Það er það sem ég er mest að hugsa. Næsta leikur, það er skemmti þar í Skagafjörðum. Er ekki allar spennta fyrir því? Jú, við vorum annað fyrir mánuði, þegar það eru allar í stúlknaflokki. Við vorum einmitt að spila bara 7. febrúar, þannig að við erum annað þessu. Það er engin skjálftar eða í Grindavíkurstúlkum? Jú, það var náttúrulega, maður vaknaði bara við skjálfta sem voru stanslausir í allavega klukkutími í morgun, sko. Þetta er, mann er hægt að fanda saman, sko. En kannski það hefur verið. Kannski verður bara í Skagafjörðinum áfram. Já, það var fínt. Takk að börnum með mér bara. Herru, takk fyrir. Takk.